Folketingimut qinigassanngortittut 27 akornanni Kalaallit Nunaat sinnerlugu ilaasortaatitassagut marluk ullumi toqqarneqassapput. Uanga qinersiartorpunga nunatsinni oqartussaaqataarusukkama. Inuugujoq, Folketingimut qinersinerup ulluani Qanorooq isiginnaarluarisi. Nuummi Illorsuaq Timersortarfimmi qinersititsineq ullaap tungaani ammarmat innuttaasut akornanni qinigassanngortittut ilaapput. Qinersivik ammarmat suleqaterput najuuppoq. Folketingimut qinersinissaq ammartussanngorparput. Qinersinermi taasinernik ikioraviit imaqanngitsut qulakkeerneqareermata. Folketingimut qinersineq ammarneqartutut taavara, qinersilluarisi. Nuummi taasititsinermi aqutsisup Pia Mølgaard Lehnartip qinersiviup ammarnera nalunaarutigaa. Qinersiviup ammarnerani innullualereerpoq. Ippassarli ullaarlu aamma pissangarpiannginnami, taava massakkut maanga iserama inuppassuit takullugit pissangaarmerujussuarpunga, aamma nalunalaarami tassami qanoq sumut ingerlasoqarumaarnera. Taasiartortut ilagaat Naalakkersuisunut ilaasortat Folketingimullu qinigassanngortittut. Jeg er selvfølgelig spændt. Soorunami pissangavunga, ulloq pissanganarpoq, kisianni aamma isumalluarpunga. Pissangaqaanga, kisianni aamma nuannaarpunga. Qanoq naatsorsuuteqarpillu? Neriuppunga, ullaaq manna qinersiviup ammarmat inuit amerlasuut takullugu tuppallernarpoq, neriulluarlungalu aamma qinersiartortut amerlanerungaassasut siornarniit sanilliullugu. Qineqqusaartitsinerit qinigassanngortittut qanoq naliliinerat aamma apeqqutigaarput. Asukiaq amerlanermik tassami oqaatigiuminaappoq qanoq ingerlasimanersoq, aamma nalunnginnakku ila kalaallisut tassami oqaatsikka killeqariarmat aamma assorujussuaq taanna uanga misigisimavunga soorlu aporfiusimalaartoq. Kisianni qujanartumik ila Folketingimi qallunaatut oqalussagatta. Ja, kisianni nuannisaqaagut. Qineqqusaarninni kingullermi sanilliullugu social media initoorujussuanngorsimapput. Taava nalimmassarnissaq taakkununnga assut initisimavoq. Kisianni tassa misigisimavunga tunniussassakka tunniullugit. Qineqqusaartut arlariilluta, ilaatigut ukiussat matuma siorna aamma qineqqusaareernikut aappassaaneertut, ilaat nutaat, inuusuttut, ukua veteranertagut aamma eqqaassavakka. Tassa nuanneqaaq taama amerlatigisut, aatsaat taama amerlatigisut Folketingimi qineqqusaartoqarmat. Folketingimut qinersineq matumani immikkuullarissuunersoq qinigassanngortittunut apeqqutigaarput. Soorunami nalunngilarput ulluni makkunani pissutsit, nunarsuarmi pissutsit, aamma taanna nunatsinni soorunami sunniuteqarpoq. Tamakkua soorunami aamma eqqarsaatitsinniipput. Neriuppugut tamakku aallaavigalugit inuiaqatigiiusugut ataatsimoorfigisassasut taanna nunatsinni illersuinerput. Pingaarpoq kisianni massakkut pigaangaatsiarfik aamma susoqangaatsiarfinni ila nalinginnaasut, nalinginnaasuujunnaartillugu taamaasilluni aamma neriuuteqarluarpunga aatsaavissuaq partiit pingasuinnaanngitsunik aamma partiit allanik minnerunngitsumik tunuliaqutinnik isertitoqarsinnaasoq. Folketingimi ilaasortaareersimasut marluk aamma sassaqqittut takussaapput. Taamatut kingumut sassaqqinninnut peqqutaavoq annermik nunatta avataaninngaanniit tatisimaneqarnera, sunniuteqaqataaffigerusukkakku inuiaqatigiit pisariaqartippaat nunaminnut nammineq toqqissisimanissaat. Silarsuaq allanngornikooqaaq. Aammalu USA-p nunatsinni qunusaarinera taanna isumaqarpunga aamma amerlisaataasoq qineqqusaartunut. Siullermillu sassartut ilaat qinersivimmi aamma takussaapput. Qanoq naatsorsuuteqarpa unnugumut? Tassa nalunarnermut massakkut naluara qanoq eqqarsassanerlunga, kisianni pissangaqaanga qilanaarlungalu paasinissaanut. Ilanngutassiami atilersuutip ajoquteqalaarnera ajuusaarutigaarput. Maanna qinersivimmut, tassa Nuummi qinersivimmut attaveqarpugut. Kaapa, maanna qinersinerup matunissaanut akunniumaarpoq. Qinersiartortunik suli takussaasoqarnerluni. Tassa sooq takusinnaagissaq massakkut inukisaarpoq, kisianni ualeq manna inoqarnerusoq oqaatigineqaraluartoq Taqqama Nuuk anorlersukasiugaluarluni persertarlunilu, kisianni qinersiartortut isernitsinniilli imaanginnavipput, tassa sukkanermut qinersinerup ingerlarnga iserunik anigunik, iserunik anigunik, kisianni suli isaallattaarput. Tassuugu arfineq-marlunut kisitsisit kingulliit maani Nuummi qinersiartortut procentii saqqummiunneqartussaapput. Tassunga tunngatillugu qinersivimmi aqutsisoq aamma oqaloqatigiumaarparput. Ja. Taava maannakkut Qaqortumut. Nunatsinni peqqinnissaqarfiup Danmarkimiit ikiorneqarnerunissaa pingaartillugu Qaqortumi qinersiartortut ilaat qinersiartornerarpoq. Kiisalu nunatta namminiilivinnissaa pingaartinneqarluni aamma qinersiartortoqarluni. Asasakka Kommune Kujallermi innuttaasut tamassi. Kommune Kujallermi pisortaanerup Randi Vestergaard Evaldsenip Qaqortumi qinersineq ullaaq qulingiluanut ammarpaa. Taamatuttaartarsi ukua imaqannginnerat takussavarput. Christian Peter Kleist qinersiartortut ilagaat, qinersinissaminullu pissutissaqarluarnerarpoq. Nunani allaninngaanniit massakkut soqutigineqartorujussuugami nunarput. Tassa taanna piinavillugu annermik qinersiartorpunga. Qinersinerminilu nunatsinni peqqinnissaqarfiup Danmarkimiit suli annerusumik ikiorneqarnissaanik sulissutiginnikkusuttumik qinersiartornerarpoq. Aappaatigut peqqinnissaqarfik aamma taanna. Peqqinnissaqarfipput unittooqagami ila taamanna taamaqarluaneraat. Taava neriulluta Danmarkiminngaanniit ikiorneqalissalluta iluamik. Christian Peter Kleist partiimik qinertakkaminik allannguinerarpoq. Allannguisariaqalernikuugatta aamma nunatsinni pisariaqavinnernikuugama allannguinissaq. Qinersiartortoq alla nunatta namminiilivinnissaanik pingaartitsisumik qinersiartornerarpoq. Uanga qinersiartorpunga nunatsinni oqartussaaqataarusukkama. Taavalu namminersulivinnissarput erinnittaateqigakku. Namminersulerusuttumik qinersivunga. Nunatta namminiilivinnissaanik pingaartitsisoq qinersiartoraangami partiimik aalajangersimasumik qinersiartorneq ajornerarpoq. Ja, allanngorartittarsinnaavakka una peqqutigalugu nammineq uanga tusaasakka malillugit uanga imminut malinnaaffigisariaqarama. Aamma ukiut amerlanerpaat namminersortuulluta imigatta. Uanga isumaqarama nunarput sapinngitsoq namminersulernissamik. Tassa, Qinersiartortoq alla Mylius Gabrielsen nunatta namminiilivinnissaanik pingaartitsisumik aamma qinersiartornerarpoq. Nunarput annertunerusumik aamma oqaaseqarnissaa imaatigut, inuiannut taakkununnga danskinut. Taanna pillugu qinersiartorpunga. Partiimik aalajangersimasumik qinertagaqarnerarpoq. Aalajangersimasumik qinertagaqarpunga partiimi. Tassa qangarsuarli partii taanna iserfigisarakku qinigaqaqqippunga aasiit taakkununnga tunngasut. Qinersiartortulli ilaat qinersisoqaraangat pissangasartut allat pissangavallaanngillat. Annerusumik pissanganeq ajorpugut, malinnarusaaginnartarpugut. Imaluunniit aatsaat aqaguani tusartarpaat kikkunnut isaasimasut. Tassa unnuarsiisaqaagut aasiit qinersinera kisitsisit naammassiartornerata nalaani. Tassa tamanna pissanganassaqaaq. Taava maannakkut Maniitsumi Folketingimut qinersiartortut takusaqarfigissavagut. Maniitsup qinersiviani qinersineq ammarlugu nalunaarutigaara. Maniitsup Katersortarfianut aajuku qinersiartortut siulliit. Qinersiartortut ullaap ingerlanerani isillattaapput. Qineqqusaartoqarnera qanoq malinnaavigisimaneraat aperaakka. TV-kkut. Fjernsynikkut malinnaaffigilaatsiarpakka annertunerusumik Facebookikkut malinnaaffigaakka. Malinnaavallaanngikkaluarlunga kisianni oqariartuutai aallaavigalugit. Paulus Lyberthip TV-kkut Facebookikkullu malinnaalluarsimanermigut qinersinermi taarusutani aalajangiuppaa. Sunniuteqarpoq aamma isumaqatikka nassaarisinnaaneruakka, fjernsynimi malinnaaginnarnerminngaanniit. Uanga isummannut. Qanoruna. Isummannut tulluuttumik qinersivunga. Donald Trumpip nunatsinnik aqutsilerusunnera qineqqusaarnermi eqqartorneqarluartut ilagaat. Qinersisartut taasinerannut sunniuteqarsimanersoq aamma apeqqutigaara. Aappi. Tassa. Tiguagaannginniassagatta. Suu, soorunami. Trumpimut akerliunermut. Kalaallit Nunaat imaat Trumpip pigissanngimmagu. Taanna eqqarsaatiginngilara. Folketingimut qinersinermi qineqqusaartut 27-upput. Qineqqusaartut amerlassusaat qinersisartunut sunniuteqarsimanerluni. Amerlaginarpoq kisianni oqariartuutaa pingaarnerutillugit qinersivoq. Naamik annertunerusumiunngitsoq. Qinersiartortut qinersivimmukaramik aalajangereersimavaat kina taassanerlugu. Ajornarpallaanngilaq oqariartuutaa malillugu. Ajornarpallaarujussuarsimanngilaq aalajangernissara. Isumaqatikka saqqummertut taakkua nassaarilluartorujussuugakkit. Aap, aallaqqaataaninngaanniit isumakka paanikuupput. Kisianni naggataatigut aalajangerpunga qinigassat. Taavalu Folketingimut qineqqusaartulerinerput nangiinnarlugu Nuummi qinersiviup eqqaani politikkimi nutaraasut qineqqusaarnermini misigisimasaat paasiniarpagut. Yes, suli aamma merchandiseqarpugut, tigusinnassaasi ikani. Nuummi inuusuit qineqqusaartut qineqqusaarfiup eqqaani inussilaavippput. Ilaannaqa tigusiniar. Qinersuit. Torrak. Folketingimut qinersisoqarnissaaffip Quarip ulluisa 26-anni suaarutigineqarpoq. Inuusuillu ulluni taakkunani qineqqusaarnertik ima misigisaqarfigaat. Nuannertunik ulikkaaripput. Aamma ila politikki eqqartortillugu isummat assigiinngitsorpassuupput. Taava nuannerluni aamma isumaqatiginngisat oqaloqatigisinnaallugit. Tamakku nalaateqattaarpakka qineqqusaarnerup ingerlanerani. Qineqqusaaqatit kisianni aamma soorunami aamma innuttaasut apuussisaramik. Uani isumaqatiginngilakkit imaluunniit nuann' torrallaavutit taama oqaloqatigerujoorluni. Pissarsiaqarluarnerpoq aamma taanna nuannequtigilluarpara qineqqusaarneq. Nuannerpoq aamma pissanganarpoq, pissarsiaqarnartuaannarluni aamma uku qineqqusaaqatikka misilittagallit taavalu aamma nutaaraqatiga aamma iluarpoq aamma sisamaalluta ikioqatigiilluta tapersersoqatigiinnerput nuannerami aamma. Nukimmi nutaamik takutitsilluni, nuannivataarpoq. Aamma inuit tusaatinneqarnissaa politikkimi. Nuuk anorlerluni nilleraluaqisoq qineqqusaartut ullaarli tamaaniilerput. Qineqqusaarnertillu puigunaatsoorsiffigilaarpaat. Misigisakka assigiinngitsorpassuupput. Aat inuutillu immaqa aatsaat taama oqalutsiivunga. Aali. Aali oqaluttuaannartuullunga, oqaluunnaavittuullunga nipangissananga. Aamma sanngiiffik soorunami aamma paasiartulerpakka. Nå, oqaatsigut atornerit nukkassagassaavoq. Ingammik qallunaat oqalunnikuunermik. Kalaallisut oqaluttarnerit nukkassaqqikkusuppara. Oqariartuutikka aamma pitsaanerusumik annissinnaaniarlugit uanga taanna angorusuppara. Maniitsumut Sisimiunullu angalagama qineqqusaariarlunga. Pissarsiaqarnarpoq aasiit aamma innuttaasut apeqqutaat. Pissanganeq nuannaarneq maluginerugunarpakka misigisat. Tassa, Maniitsumeeqqammerpunga aamma, qineqqusaariartorlunga, taakani. Nuanneq. Taavalu aamma qineqqusaarnikuuvunga, Hotel Hans Egedemi, Liljameerimi. Nuummi qinersivimmut uteqqilaassaagut, Kaapa. Maannamut Nuummi qinersiartortoqarluarnerluni. Tassa takusinnaasassitut suli inuit isaallattaarujoorput, maanilu nikorfaqatigivara Nuummi qinersivimmi aqutsisoq Pia Møller Kolding. Pia, ullumikkut qinersineq qanoq ippa? Ajunngilaq, eqqissivilluta ulloq atorujoorparput. Inoqarluarpa? Ullaatungaa ammaqqaarnitsinni immaqa 2 timer siulliit inoqarluartorujussuuvoq. Tassa uani eqqarsaatigalugu massakkut arfineq-pingasunnguliivippugut, piffissaq suna qinersiartortoqarnerpaasarpa? Ukua qinersinerit kingulliit marluk eqqarsaatigissagutsigit ullaap tungaa taanna qinersiartortoqarnerpaavoq, kisianni aamma soorlu Inatsisartuni qinersinermi maluginiarnikuuarput soraarfiup nalaa inoqartorujuulluta, kisianni ullumikkut taamaanngilaq. Tassa qinersinermi kisitsisit nalunaaqutaq arfineq-marluk qaangiupput, tigoqqammiffaarippatit, qanoq ippa Nuummi qinersisut? Tassa arfineq-marlunut qinersiartorsimasut 48,4-aapput. Kisitsisinngoraanni 6896 innuttaasut. Kisianni takusinnaasasutut suli massakkut isaallualerput kingulliit takkussorlutik. Taama nalinginnaakkajuttarpa kommuninut Folketingimullu qinersisartut taama amerlatigipajaartarnerat? Inatsisartunut amerlanerpaasarput, kisianni aamma kommunimut amerlanerullutik suli. Folketingi ikinnerusarput. Kisianni ullumikkut soorunami naatsorsuutiginikuugaluarparput pisorpassuaqarmat suli amerlanerujussuit takkutissasut. Sulisut aamma amerlalaartukasiit maaniipput. Qinersititsinersi qanoq ingerlava? Ajunngilluinnarpoq. Ullaap tungaa kisianni ukua 26-miit 31 tungaanut nalliuffillit taakkua inuit amerlasoorujorujussuugamik maani Nuummi. Allatut ajornartumik avittariaqarnikuuagut aasiit marlunngorlugit. Allatut tassami angummanniassappata. Tassa kisitsisoqaraangat aamma Nuuk sukkasoorujussuarmik kisitsipiloorujussuartarpoq. Unnugu piariiaarnissarsi naatsorsuutigisiuk? Tassa soorunami naammassiaarusuttarpugut. Kisianni tassa sulisut maani massakkut suleqataasut tamaavimmik aamma kisitseqataassapput, taamaalilluta sukkasuumik. Minnerpaamik marloriarlugit taasinerit tamarmik kisinneqartussaapput. Tassa suli innuttaasut qinersisinnaasut 12.000-iniit affaat suli aggersinnaassapput aat. Tassa suli periarfissaqarput arfineq-pingasut tungaanut, arfineq-pingasunut matussuugut. 14.000-iupput sinnilaarlugit maani Nuummi taasisinnaasut ullumikkut. Taamaammat suli periarfissaqarluarpoq 7.000 inormatigit. Nuummi qinersivimmi aqutsisoq Pia Møller Kolding, qujanarujussuaq. Qujanaq illillu. Maanngaanniit aamma Kaapamut qujavugut. Maanna aallarluinnarmut saassaagut. Tassa USA-p kalaallit tunngatillugu pilersaarutai takusaqarfigissagatsigit. Pituffik Space Base-ip saniatigut Kalaallit Nunaanni sumiiffiit allat pingasut USA-mit illersornissamut tunngatillugu soqutigineqartut USA-p avannaatungaani sakkutooqarfiit naalagaat generali Gregory Geo oqarpoq. Nittartakkakkut nutaarsiassaqartitsivik Altinget taama allaaserisaqarpoq. Sakkutuut naalagaat Amerikamiut inatsisartuini Senaatimi sisamanngormat tusarniaanermi taama nassuiaavoq. Imalu Altingimit issuarneqarpoq. Sumiiffiit pingasut pillugit Danmarki Kalaallit Nunaallu isumaqatiginninniarfigerusuppagut takuniarlugu sumiiffiit illersornissamut tunngatillugu annertusaaffigisinnaanerlugit. Pituffik najuuffigereerikkatta saniatigut sumiiffiit pingasut nunagisatta pitsaanerusumik illersorneqarnissaanut tunngatillugu annertusaaffigerusuppagut. Taama Gregory Geo oqarpoq. Kalaallit Nunaannili sumiiffiit sorliit USA-mit soqutigineqarnersut oqaatiginngilaa. Qanorooq isulinnialerparput, tassuugulu silamut ilimasaarut saqqummiunneqariarpat unnuk mannami sammineqassaaq biilit teknikkikkut misissorneqartalernissaat. Kiisalu Nuummi qinersivimmit aamma takusaqarsinnaassaasi. Folketingimut qinersinermut tunngatillugu ugguuna kanalikkut toqqaannartumik nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit aallakaatitsissaagut. Tassalu Qanorooq, qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluarisi.